Tarian tortor ibu-ibu Sumut 1. Iya, inilah grup dari ibu-ibu daripada Sumut 1, khususnya sektor 5, yang dipimpin oleh Horas. Di hamuna anggi nami, na manomu hami. Hami ro ibaen gondang pardomuan i, langsung ma tu hula-hula. Jadi on pe amang Raja Humundul, parhata pangoloi, parhata ni oloan, di na laho ro ma hami manomu-nomu dongan tubu nami, suang songon i boru nami saluhutna nang bere nami. Asa baen damang ma jo gondang panomu-nomu i. Horas, horas, horas. Jadi, di hamuna anggi nami, na manomu-nomu haroro nami, andorang so humulai hami maminta gondangta, hulai hami ma jo setiap DPW mambaen angka hata na uli, hata na denggan. Gabe. Mauliate ma tu Debata, mauliate ma di hamu panitia, mauliate ma di hamu hahaanggingku na marpesta hita di tugu ni tuguhon. Dison hami sian Kepri, mandok selamat ma atas jabatan pelantikan ketua terpilih masing-masing Indonesia wilayah. Hami sian Kepri sangat mengharapkan adanya pesta sekarang ini karena ada pekerjaan daripada panitia sekarang ini bentukan. Harapannya ke depan, harapannya ke depan. Dari tadi kita lihat ada tortor anak-anak, tetapi itu apa, tortor turnip. Jadi ke depannya mungkin merupakan suatu konsumsi kepada pengurus, bagaimana menampilkan generasi turnip ke depan tampil juga di sini. Itu masukan. Mauliate lubedan do tu hita sude, alana hubereng dison angka sehat-sehat do sude. Terutama ma panitia. Amin, amin. Jadi ndang godang dohonon nami hata sian Kepri, kami siap mendukung program yang telah ditetapkan oleh pengurus. Songon i ma. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Hami sian Riau, pangalagan dohonon. Na boi hupapungu hami dana tu ulaonta on, na masuk tu rekening panitia, godangna 45 juta 200 sekian. Mauliate, mauliate. Hatiha on, tumpak sian Riau, godangna 11 juta 550. Mauliate, mauliate. Mudah-mudahan turnip semakin maju. Dilanjutkan DPW Jambi. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Parjolo sahali hita ma tamadong-adong mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Ala dilehon do di hita hasehaton, boi hita marpungu di apala tingki on. Molo songon hami sian Ketua Wilayah Jambi, ala poso dope hami, jala siajar-ajaron. Marpangidoan ma hami tu hamu angka natua-tua nami, asa na denggan-denggan i ma nian baen hamu tu hami, asa adong sitiruon nami. Mauliate. Mauliate. Batara Guru, Batara Guru Humundul, na dijou manogot ni gokhon botari, parida na susu, pandopan na tabo, bege damang ma jo amang hata nami on. Ala sianjur mula-mula, na sianjur mula tompa. Marmula do na uli, marmula do angka na denggan. Baen damang ma jo amang gondang mula-mula i. Nunga baen damang gondang mula-mula i, naeng mangaliat ma hami. Laos on ma tong na tingki nami, masiolop-olopan do angka hahaanggi nami, angka iboto nami, namboru nami, itu sebutna de. Baen damang ma amang gondang liat-liat i. Alai on do pe na hupatupa hami tu pat nami tu hamu. Otik, ndang pola sihataon, ndang pola sipujion. Alai bereng hamu ma ias dohot las ni roha nami, na laho mangolopi pajongjongkon ulaonta on. Songon on pe ma pargonsi nami. Naeng pasahaton nami ma santi-santi nami tu panitia dohot angka hahaanggi nami na manjalo haroro. Baen damang ma amang gondang mandomusi. Jadi hami iboto nami, hami depan. Ya. Songon na hudok na parjolo i do, ndang suda inna pudung nang pe so sangkop badia, ndang suda uhum nang pe so sadia. Molo songon dia pe na tolap gogo nami, bereng hamu ma ias ni roha nami na pasongsophon ulaonta on. Sonari pe pasahat hami ma tu hamu, alai adong sidohononmuna tu hami, boi ma. Tu hamu saluhutna hahaanggi nami, suang songon i tarlumobi tu natuatua nami, di amangboru nami saluhutna, di anak nang di boru, di saluhutna pambahenanmuna i, di na manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Sai na Amanta Debata ma jaloonmu balos ni anggiat ma tutu dilehon di hamu angka ganjang ni umur, suang songon i hasahaton ni daging dohot tiur ni pansarian. Asa boi hita na laho pabalgahon marganta on tu joloan ni ari on. Songon i ma hupasahat hami tu hamu saluhutna keluarga nami, hupasahat hami ma mardongan mauliate. Panitia, ala adong do hupatupa hami songon ulos panumpahion. Asa ro ma tuson panitia. Tapahinsa saotik. 1 juta rupiah. Suang songon i ulos silver 1 juta rupiah ma sian panitia. Dua ma i ulos songon i, dua ma i lipat ma i bokar. Na uli, na ulos na i dia ma, Amang? Hamu ma i dia ma na, adong boru nami so sada. Ulos na i dia ma cocok boru nami sada. Na rara do manang na silver? Silver sada. Na ro sian Riau. Sian Batam, Kepri. Jadi, nangkin on hubege ala baru masuk dope hamu tu punguan, laos sian anggota. Adong rencana ni halak kota, memang kau. Adong rencana na sai, na sai. Hata diudusi balik hamu. Persoalan. Jadi songon i ma tutu di hamu na dua keluarga. Mauliate dohonon nami tu hamu, anggiat ma sian Amanta Debata manjalo hamu bagas ni on saluhutna marlipat ganda. Jadi amang pande nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Horas, horas, horas. Langsung hami na marhahamaranggi suang songon i boru, bere, ibebere. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Ya, maju, maju. Horas, horas, horas. Mundur, mundur, mundur. Ya. Oke, tuan nami nangkiningan i ma, opat ma na margoar turnip, na marmerek turnip, sada ma na silver. Nangkiningan sebelum sahat hami tu pogu ni alaman on, nunga hupasahat tu panitia i. Boha do di hamu amang, adong do pangidoan nami? Hami wilayah Jambi sada ma na silver i tu borunta. Mauliate. Gabe, gabe. Mungka putus on. Gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru, sian hami panitia ulos panumpahion argana 1 juta rupiah. Baen hamu ma. ma sian i. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. 1 juta ma pangidoanmuna sian panitia, baru tambai hami ma 1 juta nai. Gabe jala horas, 2 juta rupiah. Baen damang ma. Horas, horas, horas. Lanjut. Kita masih puni ulaonta. Sekali mau baen masalah. Iya, Pak. Ya, kalau salah. Anu berapa, Nak? Satu aku atau kami do panortor. Panortor hami asa, asa taboan asa di. Jadi mauliate. Bukan kapak sembarang kapak. Iya. Tapi kapak membelah kayu. Iya. Bukan turnip sembarang turnip. Tapi turnip di hidup di tanah Melayu. Oh, itu turnip. Apa sih? Mainkan. Udah masuk, masuk, masuk depan, masuk, masuk depan. Jambi, Riau, semua, personil semua, ayo. Mainkan. Yo. Pertanyaan boleh-boleh saja, wajar kita yang satu waktu. Harapan kami dari Riau, Kepri, jangan sampai terpecah-pecah. Iya. Karena kami di perantauan masing-masing, semuanya tergabung. Tidak hanya ompu ini, tidak hanya ompu ini. Semuanya harus satu turnip. Satu. Satu turnip. Ompu, berarti kami terbaik. Itu harapan kami kepada panitia juga. Tidak mungkin tidak ada yang kurang pada saat ini, tapi ini tolong diserahkan kepada panitia berikutnya supaya lebih mantap. Sebenarnya kalau kita selesai, Pekanbaru yang mau memegang pesta tahun 2000. Tapi sementara saya lihat, saya nilai, kami belum mampu. Mohon maaf. Mohon maaf, kami belum mampu. Karena belum mampu kami. Anggo cita-cita kita imbas. Oke, sekarang Bandung, turnip Pekanbaru harus siap 2028. Ternyata apa? Nah, jadi harapan kami, ulang pernah begitu kamu bilang tahun 2028. Nah, ndang mampu dope hami personil nami. Molo tung pe hami ditunjuk jadi panitia, berarti harus bergabung. Personil nami ndang cukup dope. Gimana na boi tarbaen hami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Amang Parboru Karebosi. Untungan nami ma parpunguan nami. Baen ma gondang na opat tusi. Tahu ai tu paruhatan. Di tu tabu-tabu. Baen ma hata na uli hata na denggan hasahatanna dohot sitio-tiona. Mauliate. Baen ma sitio-tio, las padoma umat tu hasahatanna. Horas, horas, horas. Iboto nami peserta tari sautna siap. Siap. Mulai. Jadi di hamu amang panggor-panggor nami. Asa manortor ngolunta. Ya, ngolunta di pos saluhutna. Baen hamu amang gondang Inang Raja Laut i. Jadi molo na mangalean hepeng tu kotak, unang tu tanganna da. Agustinus Parmahean Turnip. Ro ma hamu tu jolo, ro ma hamu tu jolo. Agustinus. I goar ni orang tua tadi. Oh. Gio Aprilio Sialo. Ya, bebereta mo. Sialo. Masuk hamu tu jolo. Turnip juara tolu, masuk hamu tu jolo. Lamris. Ini apa? Satu nasi deh sama. Lamris boru Turnip. Lanjut. Olivia, ida, otak Olivia. Olivia, boru Turnip. Ah, tingkat SD do, tingkat SD. Olivia Turnip. Diserahkan kami, DPT. Bapak Ketua Umum PPRTB. Oke. Bapak, banyak sekali, kedua asli. On guru sih. Jadi kepada kalian, tingkatkan sekolahnya, ya. Raih cita-cita setinggi-tingginya. Ya, baik-baik sekolah. Cegah kenakalan. Ya. Ya, juara sada nanti. Juara sada. Iya. Iya, na langsung muse tu amang pembina. Tu amang pembina. Apa sih? Tu amang pembina. Ya. Iya. Ya, juara tiga. Dewan Pakar. Dewan Pakar. Ya, pasahat hamu tu amang. Juara berapa kau, Nang? Juara tiga. Oke, pasahat tu amang. Semangat ya, boru. Ya. Jadi nanti orang pintar. Baru juara tiga. Penasehat. Amang penasehat. Ya, pasahat ma tu pahukum ya, Amang. Olo. Baru tu ketua panitia pesta. Tu ketua panitia pesta. Ketua panitia pesta. Idia Amang Ompu Pio. Iya. Ya, lanjut. Untuk ketua DPW Samosir. Ya. Di hamu sian natuatua nami sian Raposi. Ate, tau, ai pitu. Ate, boha au na singat. Ise na so dilean tu au, ia au pitu daftar. Oh, berarti, oh, iya, sudah. Lanjut. Jadi, otik tu. Makasih, Ompung. Bilang makasih. Makasih, Ompung. Terima kasih, Ompung. Ya. Ya, terima kasih, Ompung. Bilanglah. Bilang terima kasih sama Ompung. Ya. Iya, horas. Horas. Turnip semakin jaya. Oke. Salam, salam. Kepri, DPW Riau, DPW Jambi, manomunomu DPW PPRTBI Sumut Sada. songon. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas ma di hita keluarga besar Turnip, boru dohot berena na marlas ni roha di alaman on, ima pargogohon ni hita keluarga mangkalashon tugu ni ompunta naung jongjong 20 tahun di inganan on. Di hamu suhut nami dohot pengurus PPLCB seluruh Indonesia. Dison ro do hami sian DPW PPLCB Sumut Sada, meliputi Kota Medan, Deli Serdang, Binjai, Langkat, dohot Tanah Karo. Dohot i muse i do Langkat Stabat. Nunga dipoba. Kota Medan, Binjai, Langkat Stabat, Deli Serdang dohot Tanah Karo. Suhut nami. Mauliate ma di Tuhanta, boi hita marlas ni roha sahat tu tingki on, jala dilehon do tu hita hahipason, jala dilehon tu hita sada ni roha. Nomor dalan waktu on, mulai na di ari Kamis, Jumat, Sabtu, diri yang berjalan. Alai, alai di hol ni Tuhanta di hita, jala sude angka na ro tu ahu on, sian luat na dao, sude hipas-hipas tu inganan on. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi, sian DPC Medan, mauliate ma di panitia, nang hape non, dipapungu hami do sude, asa rohamuna, nang pola pe jam be dohonon, nga botari. Pinasahat muse tu DPC Deli Serdang. Wah, ita, na sian Dos Rata, gabe. Jadi, santabi godang ma di punguanta, punguan na marlas ni roha. Parjolo tama do hita mandok mauliate godang tu Amanta na martua Debata, di siala saluhut asi ni rohana, boi hita marnatampak di bagasan partingkian on, ima di pogu ni alaman ni tugunta manang monumen sian Turnip buluna seluruh dunia. Alani di hamuna lumobi ma panitia nami, sangat sungguh luar biasa. Molo bereng hami do di bagasan partingkian on, las roha nami. Ala denggan jala uli do ulaonta on, lumobi ma mulai sian na mamungka sahat tu rumah tangga on. Alani hami sian Deli Serdang. Hami sian Deli Serdang sebenarna ndang so piga do hami. Kebetulan na ro hami hanya ualu halak do. Jadi tung pe songon i, di haroro nami las ma rohamuna sebagai panitia. Antong do hamu do hami, hami do hamu, bus do hita. Sada do hita, lumobi ma di punguan ni Turnip boruna, na adong di parserahan, di bona pasogit, nang di sude tujuan portibi on. Jadi hami mandok mauliate godang. Asi ma roha ni Tuhan. Sai lam ditambai ma. Oh, dohot si wilayah Tebing. Molo tung pe songon dia do na tarpasahat hami tu hamu na amang panitia. Hombar tu pandohan na dua-dua, ndang suda inda pudun nang pe sangkot jadi baria, ndang suda uhum nang pe sibereng nami so sadia. Ima tutu. Sada holong ma sian sihombahon di rumah. Molo tung songon dia do na boi tarpasahat hami sian Deli Serdang. Sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Ima. Songon i ma hata sian hami sian Deli Serdang. Mauliate, mauliate. Parjolo, dipasahat roha nami sian hami nuaeng sian DPC Binjai dohot Stabat. Na parjolo dohonon nami tu DPW perwakilan Sumut Sada, ala tong do hami hape diingot nasida jala diperhitungkan. Jadi, anggiat ma tutu sian on tu joloan ni ari on, sada hita songon daion aek, ndang mardua hita songon daion tuak. Tarida do hita pala di bagasan tingki on, tongtong do hami Ditaringoti hamu, diingot hamu hami nuaeng, terlebih hami na sian Sabat di ujung ni, termasuk di ujung ni hampir Sumatera Utara. Ate. Jadi, songon i ma nang di hamu panitia pesta turnip na pa-20 tahun on ate. I do, alai paopathon ma on. Alana sahali 5 tahun. Sahali 5 tahun, iya. Sian hami turnip na adong Binjai dohot Sabat. Mandok mauliate tu hamu panitia na mangalehon tingki dohot roha dohot pingkiran boi sukses pestanta di bagasan na piga ari on. Sehaton dohot ganjang ni umur dohot bisuk dohot parbinotoan muse hamu tu joloan ni on. Molo tung so terpilih pe hamu annon muse gabe panitia, alai kemungkinan entah beberapa tahun ke depan lagi mungkin terpilih. Las rohanami sian hami nuaeng na sian Binjai dohot na sian Sabat. Ya, na sian Binjai dohot Sabat. Songon nidok ni natuatua, si raja indagindag do inna, si raja inda patik. Na pajongjong pinggan toho ni los ni ari. Na maminta huhut mangido ma nuaeng tutu tu Ompunta Mulajadi asa dihorasi daging songon i nang tondi. Asa anggiat tutu dapot songon nidok ni natuatua. Asa tio inna di sumur, tabo pinaribihon. Sai lam ditambai Tuhanta ma di hita turnip na adong di Indonesia on saluhutna boru, bere, bere, hasehaton dohot ganjang ni umur jala dao ma nian sian angka parsahiton. Diboan hami nuaeng songon santinami dibaen dison. On ma nuaeng santi na sian Sitaban, molo santinami na sian Binjai nangkin na hupasada hami nuaeng dison. Ya, angkana annon pangulu ni panitia dope sian hami mandok mangido tu hamu panitia. Molo tung songon on pe na boi huboan hami, sidohononnami sian hami songon nidok ni natuatua. Paet do inna bulung botik, tonggi do anggo parbuena. Godang ma nang otik santinami na diboan hami apala di bagasan tingki on. Las ma nian rohamu. Songon nidok ni natuatua, tintin na tinopa ma inna, godang-godang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hubaen hami, na boi hupasahathon hami songon na mandompaki pestanta na di ari on, sai Amanta Debata ma tutu antong na manggohi pasupasuna di bagasan on. Songon i ma jolo ra songon hata sian hami, na sian Binjai dohot Langkat. Mauliate ma, hupaulak pasahat hami ma muse tu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Dison hami jongjong sian turnip DPC Tebing Tinggi mangudurhon sian DPW Sumut 1. Torop so piga do hami jongjong dison na patuduhon las ni rohanami di apala di ulaonta di bagasan tingki on. Parjolo ma jolo nang mauliate di pengurus, songon i nang di panitia na mangalojahon asa boi tarula jala nidok sude angka siulaonta, lumobi di angka siulaonta di bagasan tingki on. Di bagasan las ni rohanami, ro do hami mamboan songon santisanti, songon na manambai gugunami naung parjolo pinasahat panitia. Dison adong boras pir di atas pinggan na hot. Asa hot ma tutu pasupasu sian Tuhanta, hot pasupasu di pengurus, hot pasupasu nang di panitia. Songon i ma pasupasu nang di hita saluhutna. Dison mardongan demban tiar. Asa tiar ma tutu dapotta ari, tiar nang angka pardalananta, tiar tu julu, tiar nang tu jae. Mardongan do dison dohot aek sitiotio. Asa tio ma tutu dapotta angka mual. Tio mual dapotta di dolok, tio mual nang dapotta di toruan. Mardongan do dison dohot ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta, hasoloman ni angka dakdanak, las ni roha di angka hita saluhutna, jala sigohi gajuk ni angka inanta. Jala songon hata ni sijolojolo tubu ma dohononnami, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Songon on pe na boi tarpatupa hami songon na mangurupi pestanta di bagasan tingki on.